Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή την υποδοχή. Είμαι ενθουσιασμένος με τον αγώνα που κάνετε σε όλη την Ιταλία. Έναν αγώνα όμως που τον κρύβουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά εμείς αυτόν τον αγώνα θα τον πάμε ως το τέλος και θα είναι nικηφόρος. Io sono molto contento di essere con voi qui e sono anche molto contento per questa battaglia che stiate facendo qua in Italia, anche una battaglia che è stata nascosta dai media e dai mezzi di informazione, però noi questa battaglia la porteremo fino in fondo. Θέλω να σας μεταφέρω σήμερα από την Ελλάδα και από τις δημοτικές εκλογές που είχαμε χθες ένα μήνυμα νίκης. Από την πρώτη περιφέρεια της χώρας και από την πρωτεύουσα της χώρας, ένα μήνυμα νίκης που προμηνύει ανατροπή στις επόμενες ευρωεκλογές στην Ελλάδα. Vi posso portare dalla Grecia anche un messaggio perché nella prima regione, la più grande regione di Atene, anche di Grecia, anche dal più grande comune di Grecia che è di Atene, abbiamo un messaggio di vittoria, che questo sarà anche un messaggio di rovesciamento delle politiche in Europa. Αλλά πρέπει να σας ομολογήσω ότι έχω μεγαλύτερη αγωνία όχι για το αν θα κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα στις επόμενες εκλογές, αυτό το έχω στην επόμενη Κυριακή, αυτό το έχω σίγουρο, αλλά από το αν εσείς θα καταφέρετε να μπείτε στη Βουλή και με ένα ποσοστό που θα σηματοδοτήσει ότι η αριστερά ξαναριζώνει στην Ιταλία. Io ho per scontato che in Grecia Sirisa sarà il primo partito, ma sono un poco angosciato anche per il vostro risultato qua in Italia, perché non per superare solo la barriera del 4%, ma anche con la percentuale che entrerete dentro il Parlamento europeo per dimostrare che la sinistra ha messo di nuovo radici in Italia. Είναι εξαιρετικά σημαντικό και θέλω να το πιστέψετε να πετύχουμε αυτή την προσπάθεια που έχουμε ξεκινήσει εδώ και 2 μήνες στην Ιταλία με τη λίστα, με το ψηφοδέλτιο της άλλης Ευρώπης. Είναι εξαιρετικά σημαντικό για την Ιταλία αλλά και για όλη την Ευρώπη, διότι εδώ σφυριλατούμε δεσμούς αλληλεγγύης και κοινών αγώνων, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να αλλάξουμε τους συσχετισμούς. È molto importante quello che facciamo qua in Italia, che è molto importante quello che abbiamo fatto questi 2 mesi in Italia con questa lista, perché qui possiamo dire che facciamo delle nuove relazioni di solidarietà per cambiare l'Europa. Διότι σήμερα η Ευρώπη βρίσκεται σε ένα στρατηγικό αδιέξοδο, ο νεοφιλελευθερισμός και η λιτότητα έχουν οδηγήσει την Ευρώπη σε αδιέξοδο και τους λαούς της αδιέξοδο, και το δίλημμα που τίθεται στους λαούς είναι αν θα προχωρήσουμε με αυτή την Ευρώπη της λιτότητας ή θα ξανακερδίσουμε την Ευρώπη των λαών και της δημοκρατίας. L'Europa si trova in un bivio strategico e dobbiamo scegliere se continueremo con l'austerità o se i popoli cambiano queste sorti dell'Europa, perché è molto importante finire con l'austerità e cambiare strada. Σήμερα στην Ευρώπη υπάρχουν 3 πολιτικά μπλοκ. Το ένα μπλοκ συγκροτούν οι δυνάμεις που κυβερνούν, της λαϊκής δεξιάς, των σοσιαλδημοκρατών, των φιλελεύθερων, με διαφορές μεταξύ τους, αλλά στην ίδια γραμμή, στη γραμμή της λιτότητας. Oggi in Europa ci sono 3 grandi blocchi. Uno blocco è quello qua che ha le forze popolari di destra, con i socialdemocratici e i neoliberali, che governano con diverse varianti, però sono molto decisi di applicare le politiche di austerità. Το δεύτερο μπλοκ είναι το μαύρο μπλοκ. Το μαύρο μπλοκ της λαϊκιστικής δεξιάς και του νεοφασισμού, που θέλει να διαλύσει την Ευρώπη και μας φέρνει μνήμες ανατριχιαστικές. Il secondo blocco è quel blocco nero della destra, da estrema destra populista, dal neonazismo, che vuole distruggere l'Europa e ci porta delle memorie che portano brividi. Και το τρίτο μπλοκ είναι της αναλλακτικής αριστεράς. Της αριστεράς που θέλει όχι να διαλύσει, αλλά να αλλάξει την Ευρώπη για να φέρει στο προσκήνιο τις ανάγκες των ανθρώπων, τις ανάγκες της κοινωνίας και τη δημοκρατία.
Il terzo blocco è quel blocco della sinistra alternativa che vuole non distruggere l'Europa ma cambiarla per portare avanti i bisogni della gente, i bisogni della democrazia, i bisogni di solidarietà. Θέλω να σας στείλω και ένα μήνυμα αισιοδοξίας όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά από κάθε χώρα της Ευρώπης όπου ως υποψήφιος της αριστεράς βρέθηκα για να δυναμώσω αντίστοιχες προσπάθειες σαν τη δική σας. E vi voglio portare anche un messaggio dagli altri paesi dell'Unione Europea dove sono stato come candidato e abbiamo tantissimi messaggi di lotte di solidarietà come quella da voi. Οι δυνάμεις της αριστεράς μπορούν να είναι η τρίτη δύναμη στο επόμενο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Μπορεί να είναι η δύναμη που θα πει σφήνα στη συνένεση, στο κονσένσους των χριστιανοδημοκρατών και των σοσιαλδημοκρατών. La sinistra può essere il terzo gruppo nel Parlamento europeo, la terza forza in Europa, che può essere un ostacolo anche per le coalizioni che vogliono fare, nel consenso che vogliono creare tra conservatori e socialdemocratici. Σας ζητώ λοιπόν αυτές τις λίγες μέρες που μείνανε, μέχρι να κλείσει η κάλπη, να δώσετε τον αγώνα με πάθος και αυτοπεποίθηση, διότι με τη δική σας προσπάθεια εδώ στο Μιλάνο, στην Ιταλία, κάτι καινούριο γεννιέται. Μια νέα αριστερά που δεν θα συμβιβάζεται, που θα είναι πλειοψηφική, που θα διεκδικεί την διακυβέρνηση και όχι τη διαμαρτυρία, γεννιέται και ριζώνει και στην Ιταλία. Io vi voglio chiedere negli ultimi pochi giorni che rimangono per le elezioni di dare la battaglia con passione, con disinteresse, perché dobbiamo dimostrare che a Milano e in tutta l'Italia c'è una grande sinistra che vuole cambiare gli equilibri, una sinistra che non si compromette con altre soluzioni, che vuole fare una cosa da sola, che vuole cambiare il vostro paese. Bravo! Questo maggio votiamo per la nostra vita, votiamo per cambiare l'Europa, votiamo per l'altra Europa. Allora fermi un attimo, i colleghi delle televisioni possono fare una battuta qua dietro appena abbiamo finito. Adesso diamo lo spazio per qualche domanda.